မြတ်စွာဘုရားအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လာတင်ဆက်ပေးမယ့်စလံလေးကတော့ကြီးမားကျင်စာဆုတဲ့စလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးတုကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မြတ်စွာများခန်းစားနာဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင် ช่วงเงยตัวมานอกจากตาเลดูสิเดตัวนั้นไม่อะไรมองผิวกางลงคอเลยนั่นเป็นอะไรเพราะสาตัวใหญ่แต่ยังมาผิวเผยเลยสักก่อนนั่งลงกางเลยลุงกูพิวอะไรเงยเสียมีบ้าเรื่องมาก็ลงตัวแค่จับไปด้วยตัวบ้ากูตัวเสียเสียเย็บผิวตัวตัวใหญ่หน้ามีกูเท่งจังเลยจีบหลังแกอะไรตอนนี้มาตัวชอบพิมมาตัวสาวเกิดมีตัวเนี่ยมานอกจากเนี่ยหน้ามีอาสาสานิสิมามองผิวกางมาเช็คก่อนตอนยังมีจีออกมาเปลี่ยนมาบิดอันนั้นอยู่ได้ทุ่ยเสียมา ตอนนี้เนี่ยมามวยนกายเด็กออกมานอกจากตาลีมองผิวกางเสียกูอะไรเมียนเปล่าเลยนกายน้องมาเลยก็ลอยนึกกองกันเลยเปล่าเลยมวยนกายมานอกจากตาลีกูด้วยด้วยอสุนนอกจากน้าง้าวแต่ไงก็ลงตะกอนเช่นชาในแดดด้วยง้าเต่าอเมียนแกไปปะอสุนเจสุกูมันไม่บาปุเจสุสบายไหมถ้าอากาศนอกจากตาลีก็อสุนมวยนกายตีขนาดกูว่าเฉลี่ยจิมาลุเน เต้งเงยอังพิลลูชาลูชิไงปะสุกปงซาเดมาแทตุนบิดาหัวถาปีปาไหมดิโลเน่มุนกามาตัวยาขนาดกูเต้งเงยอังลูบิดาพันเซเน่มังพิวกองอะไรมุนกาโกขปงซาเดโกแทตุนบิดาหัวถาเลยมันจะมีมาเต้งเงยก็หลงเช่าหลาเลยนอกจากตามังพิวกองกูนกาตะกอินเนียมาพิชิตตัวเรากูด้วยมีตีลาลูกมีเลยมังพิวกองอะไรด้วยบาดีสวยงักก็หลง ทุนกามาอีหลังได้แม้จะตัวดีกูจุ่มยิ้มบาดเลยลุ่มเลยแต่แบบเจ้าสุดเลยนักก็ลงเลยน้าจังตาหยุ่มปีอะไรหลังได้ไล่ตัวเลยทว่าการน้าจังตามาขบงซาเดมันนักเอาเถอะนักอาโรมูลันนักเอ๋ยจะได้เจ็บเชือดตัวไปน้าจังตาเลยกูจะตู้ติ่งจังเปียวสุดเลยได้สวยน้าจังตาจะโน้ตกะเต็งแกเต็งไปแค่เด้อเต็งดีสักก่อนนั่งลงก็ชิดตัวเดียวจะได้แต่จะมวยจะโน้กัดเต็งอาจะสู้สามี ทั่วเนปีตั้งแต่สหุตมีอารมณ์สกาโกนั่นแหละจะจังโดยปัญญาโกจะโน้ติเมฆแค่บ้ามีลูกเปียวไปด้วยปัญญาติงจ้าไปแค่เลยตัวต่อเลยคู่รักมาจ้าเปียสิไอปัญญาโกประตูทางการมาจ้าดีประตูข้าติเมฆที่หุติโกรอติมประตูโกมาเล่าว่ามาเปียวบ้านเนี่ยจ้าเปียบ้างก็จะโน้กัดติงโกปัตตาจ้าเลยมีตรีเบสกาเปียวสุดไปด้วยทั่วตัวเลยเนาะตอนนี้มาตัวเทียนเจ้าเนี่ยน้าอุจิเทมา อารมณ์จังสุดตัวน้องใหม่จะกลับมาตุ๊ดไปยังต้องยังชงกูพับไปด้วยต้องยังสบายด้วยกูไม่ยอมสาเลยเด้อทว่าพี่กูด้วยชีด้วยมาพี่ก็หาทุนน้องมากูที่เราที่สุดตัวยามมาแล้วสบิด้วยที่เป็นท่านใช้เลยเด้อทว่าค่ะน้องมาเจียตังเงี้ยน้องเปล่าเลยมาอามีที่เราที่ใช้ขยะมันน่าบูละน้องมาจีกูที่เราไม่เลยเงี้ยน้องมาจีมานาราบอตายเงี้ยตัวต่อเลย น้าจ้องตาท่านนี้จะได้ห่อหัวกันยามมีเจ้าเชื่อสูงงานเรื่องกว่าเรามาช่วยงานเรื่องยุ่งหนักอะไรสิเด้อดีช่วยมีเด็กมีพี่มาลุเลยลุยเฉยอเมียนาจะนั่งวันนารีหาเช่นเปียกตัวเร่ตายเอน้าจ้องตาเลยมามุนกายเต็มแค่เด็บจะยานเน่น้ามาจีสการ์ดิวน่าเลยเด้อดีโลเน่ยามมีเจ้าก็ตัวบิดอ่ะมีจีก็ตุ่มพอจีเลียน้ามาจีจะได้ได้ไหมช่วยงานเรื่องตัวยาเร่น้าจ้องตาเลยมา ดีเราที่ช่วยโอเรโกงานนี้ไม่ดังบุปีมิมยันได้ตัดแต่ในรถตัวไปบิดอปีนี้ถ้ามองตัวตัวบิดอสตาร์เลยเด้ปีมิมยันเลยน้าจังตายช่วยตาพี่มาต่อกงูตัวจ่าไปฉันละขนาดเลยมาสู้ลุตมีดอทรีส่งในปีซาเคเด้ยุดมิวเลยเป็นซาปีตนาดอมูเด้ดีโลเนมิวใส่ฉันละเด้ไม่พี่อาจิมาดีโลมาเทมาชาเสียตาน้าจังตาเดียวเนตมีดอเลยกูปีซาเคลุแล้วว่ามันจริงนะบุ แต่ชาติมีดอกดูเย็นเลี้ยงจามยามาเหรอมือมาตัดเทตัดเจ้ามีนี่มีดาวริบพิจาร์เลยมังผิวกางเดียวตาเลยน้าจังตาพิลูยันน่าหลงสว่างเงียเลยแต่ในมาพยินจีแต่แม่ยาอารมณ์กูขอเลยเป็นเลยยาชาตันบากูก็สิกุตันตลอดจับผู้สิขันเลยเดี๋ยวนี้แต่แม่อารมณ์ดูมาแต่บางก็สิเนกังกูตันตลอดผู้ติมชนิดจับผิดตัวเลยน้าจังตาเลยมังผิวกางมาเหรอปารักคูมาเส้นเดิมมาพิบู แต่เมื่อท้อขันนี้มามาผิวเก่ามาไปยินแต่แม่เด้อจีซ้อมจีดูทางกูเชิงกับบีเด้อตัวแล้วดูแลเปียเสียจังต่อมาเนี่ยแต่แม่จีมาสักก้อนเสร็จนาก้อนจีดูผิวลุตนาบีเด้อไล่ปากคุณผิวแค่เด้อดีโลเนี่ย
tôi mới chuẩn luyện bị đỡ khi thoát lại cái trái lìa. Đã cha đánh bị cười cháu là đấy. Mà phiêu con gái tử. Chỉ đánh bị mà thay gây bị bà. Ở cô đô khi xa chả bà. Ở bây giờ mà chân ô cô chết dư phiêu bị đỡ. Huyền khỏi phía ông cô huyền khỏi khai chả bà. Tôi mới chỉ phía tử bà lấy. Thay gây lì đấy. Mà phiêu con bà. Mìu xuân lì nà mà xì đề mà thêm mà cha thơ. Tụ xây anh cô. Phía sổ đế khô rè. Bị đỡ mìu dòi dạy trên này đôi cô lì là đấy. Nhà trẻ nhỏ đọt tấm yêu lâu, mình mới thu nhà bè nè, lên thay nào cũng mong phiêu cong, ông phải nhập xếp đuôi à đấy, ở chỗ trong cổ, tôi xưng em mà cũng mê chị đấy. Bây giờ mình chỉ em mới ra thà đó, hồi bố ngã chỉ khuôn là con chị đấy, thông ngã đồ mà, ách đoàn hồi này, tập bên bỏ mà xin xôn ra lì à, mà xin thế mà, bà đồng nhà đất lông xì bắt đất chóng, đã cho mù, thu bà đồng nhà ấy chẳng phía tấm yêu lâu mà đất lưu mưu, lên thay nể chóng cổ tí chi à đấy. Bà đồng nhà mà, tâm bố chí tổ, พระมญาจีพิยะเมลุสิ้นซาไม่ได้มาผิวเก่ามาตะญะมาတော့ทุ่งงะจีตวยะไม่เส้นญะโกตะตะสิตตั้วอยู่ไปတော့ออโตโอมาแท้ถ่าเรมาเส้นญะปอมาชุ่มญะผิเอเพ็ดตึกไปတော့ไปถ่าเรโทโอโกปะตูมาไม่ติชิยะอ๋องเลยไปหั่วถ่าเรโทญะมาตะญุหลงกาคะแรงแกตูลินแท้ไม่ได้เบเนอหม่องนี่จ้าแค่เรตะญุหลงเลี้ยงไม่ตวยะโลปีมิเมียกาส่งซั้นเสียงัดรอยะไม่เส้นญะโกไม่ตวยะไปผิดเนติโลเนชะนี้ญะมางัดโตไม่เส้นไม่ซ้นจ้าลุญญะลาลุแท้ไ
Nó đã nên mang ngay chìm nhạc chân là rõ. Mà xin xuân chè chá lì á. Phải làm nhạc bà lạ lù. Thầy liêm nhạc liêm nhạc này. Thì lù này hút đơn nê gà phía cử. Mẹ bèo tòa chá rè. Bây giờ tâm đòi chìa tâm mơ mà. Phải đánh chì cử biến lên sạch gà lạ lù mong phiêu cao mà. Tụng xe em mau cổ ngồi chìa ưu xa đổi phía trúc nhạc chê dù sạp bì rõ. Phải làm nhạc bà rè ngạc đôi ý mà xin thất ra tàu ưu cụ thòi mì rõ. Quán tạ á chạp tên lãnh lạ khẻ rè. Bây giờ tâm đòi rì ạ tì tì. Sao sâu lên cho lạ chạy khả mà. Tâm đòi đồ gà bà lạ tò lạ xong bà nà mẹ cụ sạc tà chạy rè. Lạ xong bà nà rì mà phô thai phô đà mẹ chì bẹp chạy chạy rè. Bây giờ mìm nhạc mà. Tâm ngay chỉ phía phía đại ô cô ta truy à lô, bị mím nhem má ngã cổ, mà khăn lì xả lôi ra lì từ lá lô ấm nhát đọt tháp bị đờ, ô cô hiểu bị, nó đọt phía trên bao má trên gối luôn chết đấy, mong phiêu con lại bé phía đằng sau mà đấy. Chỗ nhà má mua chim nhà, tay thằng xóa nhà cha lì đấy, chỗ nhà chỉ biểu tòa bị bầm nhà đồ má, ai chẳng lên thành xóa này thoát bỏ lá đấy, bầm nhà ai chẳng cháu, nó đọt chỉ được khổ lâu lên thành nỉ lìa, bị chim má chui ra nắp phía cổ xông ra mím nhem này, anh lấy ông thoát bỏ lá này à cô chỉ lấy đờ. Mong phiêu cao chú là đẹp ổ gỗ lưng chết lại đàn nhà mà phiêu lô tòa bí rõ chí lìa. Phải làm nhá chí mẹ phiêu nào trìa rè. Thoa khá mà bí hình chí lè. Nào nà chí xoài chá bí rõ chất chế mẹ mong phiêu cao gỗ phiêu mát lúc xế bí. Hoàn tạ ái áp chí. Chí mùng cân thô bí rõ xuất làm nhá gỗ bí ái chí mẹ nè. Tân nè mà rõ bí hình chí mát mà đô yè. Ây ế chân gỗ xông dân tư chí bí rõ. Tân đò tư gỗ. Ích chơi yà gỗ ân nh tâm mẹ cô khó bị rõ tên nô gà ở con sông phía tớ mẹ đã còn gì cô chạy à mẹ thông miễn cô xì bị rõ mẹ sông phía nền tư cô anh chơi giả bị à mẹ lụp bỏ rè thì lù nè tâm mẹ đồ mẹ hà miễn trả thuê trả rè tâm mẹ chỉ cho yếu đồ mát lì mẹ xoáp trên nền tớ ở con sông miễn đôi cô tâm mô chí xoáp bị rõ quay dù trả rè nói chồng ta lì mong phiêu cao mà như mỗi dù tu thân cô cho tỏa rè như ưu thẻ mà anh lông cô bên châu bị rõ anh nên nể tớ mẹ đã còn cô thu trả xoáp rè rè nhiều người từ mà ăn lông đom nhân đôi cổ, ở từ từ trong mỗi bản liền này, thì nhân đã còn thể tạ phe cháu trong lịch bên nền đá lấy lời sinh ra đấy. Thì lời sinh ra nên gì mà? Thôi miên cả, ngã chẳng cố, bất cứ mà mất đi chạm ở, ngã chỉ đau lì cho nhà khoa đây mà, bất đam nhã lấy lâu chỉ đấy. Thôi bất đam nhã đôi cổ thôi dù gì, ngã hà không ăn bả lá chết chồi làm ấy, bèn nhân mà lấy mấy miếng của ngã gắt lên nhà làm ấy, mỗi bầu lép chẳng đắt này mấy lời trong áp cho sự bị đam như đấy. Mang phiêu con lên. Nhìn cho đẹp sẽ khảo chạy ra rồi, lòng hoàn tả mì đẹp. Thôi miễn cổ, đang bố nâng này phía vui rồi. Phải làm nhá đẹp cổ thôi dù bị đoàn miễn cổ cao môn xóa, chung mùi phía xuất đẹp. Mà chả khi miễn hà, ta mà thoa chanh khẻ đẹp. Ngâm nhá kẻ tớ cao nghênh chả mà, chẳng tăng toa lạc này đẹp. Nhìn chả mùi chờ cho là rồi mà phía có yên miễn cả chết sống mà bao nguyện lộ. Bị miễn miễn hà kỳ đẹp mẹ mà phía cao cổ, anh chê chào bé ạ khẻ đẹp. Thì lô nè cao chẳng nè. Mì phía chì mà tâm đọc à lông gù. Bó rò thầm mì tì khinh chú mùi lù đè lù sù bì đò phê khó rè. Mà phiêu cao yè thầm mì bòi mà xích khá thả rè. Thầm mì bòi mà à lông thầm mì đò. Chân gòng lì mìa thơ sông chân tăng lạ rè. Mà phiêu cao thầm mì bòi chê gùi chào đò. Xìm phô hoa xì mà gù tì bì xà gà bèo sù rè. Thì bòi mà nà nè xì mà. Xích khá thả rà tù yà rè.
sao mới nhìn tìm mày? Giờ bị rồi, ta cha ta mất rồi, thằng mày bơi xe cũng chân tân này. Thôi sao có mà phiêu công cha rồi, thằng mày mất sao bên này đây? Bị phe gì mà ngặt đi khen đồ bơi đâu cũ, mà sao nhà công lao sụp bị rồi cho ta chết bị, mình chỉ thằng sáu tuổi này, mình chỉ à mình nhỏ nọ, tôi nhà thằng mày bơi mà sách cả đá chân cũ, biến lên sáu tuổi này, mà sách cả đá mà tha chân, chân nó còn cũ, thằng mày bơi cũ bị chui lìa, chân mà tê sưng khe đây. Bình chí à lê, sách khách thả chóng bà lô tì lê lông mê đê. Mà phiêu gọn lê, chân ngọn lìm nhá rô sạc gô chá lô tì á bà đê lô bèn lê cháu đê nè. Bình chí mà, cái lý xoan sạc gô bà lô mêu đâm nhau tì lê lông mê rô. Mà phiêu gọn mà phía chá phô khách đuê mê đê. Mà phía bè lê mê nê yá, đi lô nè, khuôn nè yá khuôn đọ nè. Khuôn nè yá bà đê khả mà phiêu gọn mà, tù yá mình gô khô bì rô, bình chí ở vườn lá rê. Mình giờ biết rằng nếu như cháu bảo cô chút tiền thì mình sẽ đắt xí đấy, thôi xem mà muốn đặt cái tiền này như chỉ thèm mà không khả năng thua bỏ lại đấy, thua cả mà phiêu công à? Suy miên, ngã cô đặt cái gì mà lúc nào chú sang bà lo? Nhìn lại bên mình chỉ ấy chứ mà, càng gần cô biến đáp gì bây giờ, đặt cái lại bà lại đấy, nhìn cái gì đấy, biến này, đặt cái lại thật chứ mà quan lại lại đấy, trả lại rồi nhìn lại mới đặt cái lại mới lại đấy, mà biết này đâu bố? Đi luôn em nhỉ hả? Mà phiêu công cô. Tất cả được không mà thay qua bị rồi, tất cả ngoài xem mà cao quay bị rồi chết đấy mà cha mình đang lấy cháu là đấy, nó cả mà. Tiền miên, cái đi tất cả phao tờ ilu ta à, ngã phao tờ ya mẹ, tiền miên phải lo. Miên à lẽ, ngã ý chế du chuyện của ngã cao quay ya mẹ, tiền nó khá bao bả cả ngã ý lẽ cần cho ya lấy mi lục cho đấy. Đi luôn nên nó khá nè miên, bao lấy cần lấy tiền để bồi cho cha liền, nó sống mà nó khá yêu miên nhớ nó còn sợ lo, tự sống cái cha ya đấy. Mà phiêu gọn lên tức không thể mà thật bị rỡ. Tôi ạ tất cổ, cao gọi bê tỏ đem nhìn rồi, chứ chung mẹ áp xin mì rẽ. Chia sư tí ta đem nhìn rồi, bù xê bị rỡ mà phiêu gọn lên bè ngồi chơi rồi. Thôi khá ngất ra gọn, bè ngoài lạ rồi. Thôi ngờ rỡ. Tất bình chinh nạ gà cháu phía dì ở mà. Ở dưới tổng quản này, chú ở dòng xí rẽ ở bên ngay tất bình xí rẽ. Ở đi bình cũng nô dụ bị rỡ, nhà nhà bò mà lên bê yên, nhìn nạ gà bình chinh lãng này mẹ. Ngã sờ cao mập phiêu công cha rồi thua bên gấu cháu bé nói dụ bị rồi xây chạy đấy chạy bị đấy xếp vào đội gấu miền nên cả đội gấu bò gà tây ở đội gấu lên chậm bị đấy mà cha khen mà nhưng con nó cả có tập biến chân là đấy à tập chân là đấy khả mà nó cả nó đã ra sợ sờ cá sổ đấy à suy lưu ta nói trong ta ngã mai chỉ mai lì bị ngã tàu kể thì mà cũng nên xuyên đoạn nó khai chỉ bị à trong suy cái điểm điệp chỉ khai hiện lên ngã mà sinh ra mà nghe qua khẻ bự nó ta lấy ông ngã lâu mì đấy. Ngã màu khu lụp à? Bia bí rõ tỏ mà nè, nói chào ta lê. Khu lụ lụ ta tư yên tất cụ, chân lê chân dây ghé đá bó. Thôi khá nạ khá. Nói năng cụ lê, tên lùi xí bà gà chân nông á, đăng đá lê bà, chắc xin lê á cụ nhì bà mê lụp bia bí rõ thoát tỏa rè. Mà phiêu cao mà, mì mì tất đâm nhá chấm nhận nụ tỏ miếm dàng cụ, xì bí rõ, con ngân khí bí tăng bí ụp chân ghé rè. Mình chì lê hoàn tạ mà phiêu công mím chết là đó time gì của tia tập gì ở chỗ khác đi đó đấy. Time gì tập gì mà, mình nhìn mình ta không nào bao giờ đấy. Tên này mà rồi mình ta đâu hả, mình sẽ mang chỉ cái gian này xí. Tất đồng đồng nhớ ba là lấy à, nhìn thuê xong mình ta cả sao yêu yêu chỉ bị đó, nên đâu tới yêu là đấy. Nên đâu mà thả xin tất không thể mà mình ta mình đã bắt thua lại bị đó, thôi mình ta mình nên thuê xong mình ta đâu nhà đấy. Mình ta mình nên mình ta đâu mà. Tu có tu luôn có chức hiện trả đấy. Tu ye u yon sự động của tu cả thu bê lịch đấy. Phi tên bê đấy. Cô đại tỷ công bê tờ bám nhà cổ bám xin bê trả đấy. Đi lối chức hiện chủ nhà trả đấy. Ở cô đó mình tam nhà lên nhị thuê ye. Sinh niên bây giờ khai mã bỏ má. Ở thu chức hiện trả đấy. Mình tam lê cả lại bé mình tam chim nhà ye bỏ cổ. Ở cô yên cái tờ lý sa chức hiện chủ tiền đấy. Mình đi mà quay tam nhà tập gì mà. Nó không luôn chỉ tờ bê má tu ở số đấy. Nó không chỉ luôn luôn. Nó không cố rằng bây giờ mà lột tuyển nè. Thôi bây giờ mà gặp tất đi thu gạo nè. Giải yên nè. Xin mà ông chống mù gạo nè. Sẽ biết nhau tôi mà đủ ông thu đâm nhau đè. Sẽ đi bố bà đồ lèm nhá dọa chì đè. Chắc xa mùi chả mà tôi mà đủ ông quý chất sật đè. Tên này mà đó, mình ta có nọc bỏ đồ cố bây giờ mà chỉ gà. Nó không cố rằng bây giờ mà đem gì cố. Tên dùng đặc khai phố sẽ khai lì đè. Mình ta có nọc bỏ mà. Sẽ đi ế à nhá dọa nè đủ chì đá chả đè. Nó không cố rằng bây giờ mà yà đem gì nì cố cháu đồ. Nhớ dù nì gù chân gặp bì, đàn bì gù tà đà chì bì em mì lò. Ngà đô nè sức khi mì lò lù, chà sà tàm bì chung nhà rè. Nà khăn gù rong bì mà gà lè, sức bì em mì, tì nô tà sân tìm chế bà dì,
Sức hình dưới tình nô gà nán khai bà lì, rãi bì lòng gù tên yu bà. Tình nô tà chông khai yên, tình nô à lòng gù tình nô gà tên yu bì rỡ, chông phía khánh xe mẹ lưu bìa lẹp, chá tà tàn bè bìa xù rè, nô nà phà tà bò tù rè. Chì lù nè, sức bìa sức hình chà lì à, sức bìa nhà thu chuan chân tò tà tì gàng tò, xe yên tò, nà khang gò ràng bìa mà gà nán yà khai rè. Mình nhìn mình tà khôn nà bà rò mà, chông nà yàn sàn yà bì rỡ kì tì tàm mè, chông phía bìa lù chân khai nhà nà khang cố gắng biến mama, cha sát đã tạo nên nhị tên cha yến đó, chân lẹ bông gan, đó là nền để lột đôi mi biến yến, cô chỉ mình ta được cố cha sát xóa lớp chân tập chặt đấy, nhị thuê sau mình ta cố đó, sau giờ chồng mất là ba tuổi phía lù, chỉ nhờ được phía liêm chịu đấy, sau tìm nhà cố đó chôn phía thả đấy, mình ta ngày mà cô nằm đó để chắc chắn mình làm cho tòa cha thì mà, lớp chân tập chặt chân khay thì sau đó cô ná lại mi đấy, tên cha rồi nà khang cố gắng biến mà cả tu cố bà, lớp chân tập chặt này mới lột đôi biến đó. Tụi hòa nên nhanh nhanh tí thả bí đoàn này à rè. Tụi anh luôn chấp nhận nụ rè, nhàng khóng mê cổ lè nên nhanh nhanh tí thả rè. Tên này tí em mà, chấp bái mùm chì bù. Tên này mà rò mê ta, nhàng khóng mê cổ tí thả lùn lù, bù lê mô bí đoàn luôn sụt rè. Nàng khóng cổ đoàn bí em mà gà chá rò mê ta lê ủng mê là rè. Mong đó, nhàng khóng mê sụt á bà tư bà lè. Mong đó nè bát đô sắp bà lè. Mê ta nghe ạ. Nàng mà rò, nhàng khóc mày sụt à, chân ông yên mang nghe bà, chân ông cố, anh luôn chấp nhận nội tu lẹp chết bà đấy, chân ông cố luôn sốt tất đan lấy chết bà đấy, chân ông cả lấy như mang nghe cố luôn xóa tất đi à bà đấy, nhàng khóc mày sụt đi mà, miếng da nghe như mang rồi mà chết này bù, chân à rồi mới phe ta chết mẹ luôn, nãy không cố rằng bị mai chân chỉ xóa đuôi mi đấy, đi luôn nên nhàng khóc mày cố lẹ, bị đi lẹp chết, lên lẹ khơi u bì rồi nâng đầu mà, chung chút thả mà tin đầu mẹ luôn chân xí đấy. Bị mà hạ khánh xe mẹ của xe khai nè. Đi lù, tỏ là phụ đoàn lệ, anh luôn lìm nhận tỏ tư mô đứa xinh của tí sao dạ bà lệ mẹ. Thu tư mô của tí sao dạ mà, tư bình đảm phía tí sao lô mẹ dạ bà. Cho cà rì, cho cà rà tư bình của chạp huy bí ra tí sao dạ bà mẹ. Ý tư bình tư tạp phía tí sao thả tỏ tư mô của, phê tư mô khám mát lê lô mẹ mẹ này bà bù. À khánh xe mẹ, tư mô tí sao phô tư bình của chạp đền trả đại khám mát, lực hóng tư bình của đô nên chạp huy xì đè. Khai xe mẹ mà lẽ tập bệnh mẹ cố cha phụ bí rơ, tập bệnh cố mà mẹ phụ mẹ rơi phụ cha lô, phải tập bệnh cố khói mẹ mẹ tìm chân nè rè. Thì lô nè trò lông cố lấy bá cha phụ yên nè ta chân công khai rè. Tên nè cố cha phụ bá tọt lẽ, phá tập bệnh cố mà khói mẹ mẹ tìm lúc chân nè rè. Mà bà nhau nhà lạ rè, chế gọn nè, ế mà tập bệnh chỉ tập bệnh ảo mà sắc gắn chân nà rè. Thôi tập bệnh mà ngay chìa huyền bố lưu mẹ tất dòng chì rè. Ngà mà đi lúc chờ rè. Ảo mình đã thành chàng có phải giác cầu tòa bị đòi hoán giả phía mà lẽ mà bùng nét xem mà gì ngã đôi đôi mình đã phiền sao sao cả sinh tên bà bé bé cố mà tao xem lừa đâu bự ngã chỉ đôi lưỡi miệng cho nào cố tao bị ảo cả bị mai giác lừa được cả cha đấy tao đoán nát hỏng mi cha đấy ở quê chỉ mà học bự thì tao bị ảo cả họ đi lừa tao rồi bé chỉ mà ngã chỉ nguyên bố sẽ khâu cha rồi lừa được số mà lên phiền tòa đấy. Bà đoà cháu ngà rô tê cha mì lột đuôi mì rè. Tô rô à bà đoà cháu tê cha mà lè. Ngà mà mì rè, ngà chì à mà phíu. Ngà mà mà bò bì rò tì chân dọp chì lạ rè. Thật ra các cả mì rè. Nào xuống, bà bà mì à mì à sạc áo sô đà đà mè ngà chì gà lè nà nhì lạ lù làm tì bà lạ rè. Họ đi lụt dù gù, bì em à gà chò kè đi chò kè đà tà bình gù chà khai nè. Tô rô à lè tà bình gù mì tì cha chà phùi rè, tô rô à mà đuôi bù. Tô rô gù bì em à gà mì nà phiàng khám bà tì tà rô mà. Tập bệnh ảo lừa đấy, bộ môi trao lan mì đấy. Nguyên bố ngắm mà lẽ, là con tập bệnh hà hô hô chơi cả. Ở cạnh tôi ngay thoát nẻ đấy, tập bệnh mà học bù lá lụp giò đấy. Ngay chị nguyên bố cả học để lụp giò đấy. Ngay chị nguyên bố làm nhà lụp giò nẻ đấy, sáu nhà cô ăn lông cha nẻ đấy. Bây giờ mai khánh sửa đồ mà ăn lông hoàn tạ mì đấy. Hoàn tạ ai à, bây giờ xem sai mẹ tập bệnh cô khóc lệ cha đấy. Bây giờ mai thằng cô lại tập bệnh cô đôi bị phe chồng, lấy tiền mua phe khóc đôi nẻ cha chồng, ở trong cha đấy. Tớ cho à lẽ. Mà lúc áp bè nè bù rè tất tà tất khai nô gù, kháng bì mẹ xếp chì lô chà rè. Tất mò sạp bì đà nè nà kháng gò ràng bìa mà gà, sẽ tì bù bà rè gù, gò nhàng gò wè, gò tà mẹ tên gù sàng dì bì rò, nhàng kháng mẹ xì à gù xì lô tè. Tất mò hà khi thoát lạ rò mẹ chà khè mà, nhàng kháng mẹ xì đà đàn bì gù xào lạ rè, bà lạ rè, kháng bì mẹ gù xàng chà rè, lùa mẹ gà wè dù rè, nhàng kháng mẹ lè bè, chò kì rì chò kì rè tất tà phép chù thà rè. A thu có một là bà đại công việc của vợ chồng luôn, cô đại bé từ mới sinh mi đó về liền đấy. Thôi cả, bây mà xuất điểm nhà cả, mình từ mi cổ phan châu bị rồi, sẽ cả mà em nhận thoát khỏi đấy. Xin liền nhà, tất cả mọi người lấy là tội đấy.
luôn liềm nhận tôi từ mau gặp mấy bu đi má thằng cũ mình từ mấy cũ sát đấy mình đang ngày mới tia gì ở nhang không mấy cũ chơi trên đấy nắng đâu mà tha lì đấy nhang không mấy mà thêm bao chỉ khác sắm phở mang thong sau đây lúc chạm nhau lâu dài đấy nên xin em nhà luôn xin em bên mình soạn lâu cả nhà đấy tên này mà thêm bao thêm khoe trên lớp cũ thiên gia xung quanh toàn lì à thiên gia thuyền phụ chôn đi ở sau lại sau lại đấy chỗ mà mình mi chỉ à mình đại chơi những thiết bị cũ tuổi à đấy chúng ngài lấy mi mi ấy trên cái mà nhang không mềm mềm tự à luôn nên yêu sờ lòng ẩn ở đấy ở chỗ chẳng có nụ ta hoan đeo quan đạp cho sổ trả đấy chỗ dùng đồ mình ta nghe mà nhang không mềm cả in ấn đầu cũ bê lô bê bông sau là bông bia ma ga bê lô bê bông thay chữ chọn mình ta cũ bia mâm chữ trẻ mà tết xây sau trận này mình ta mà ẩn ở đấy nhang không mềm trời chỉ trông bia xem còn sọp gì hoan đeo bê lẹp chi à đấy mình ta nên chỗ dùng mà nhang không cố rằng bia mâm là cũ bà lưu bè bông lúc nhớ ổng nhàng khóng mẹ cụ bà lưu kẹt đầy nhớ ổng nụ ta chết bị đọt tay mẹ nè nhàng khóng mẹ cụ lẹ ở lúc mà chuẩn chừng lụ bà lưu gắt nền từ phía cho các thể phía hạt sống khai nè tên này mà rồi mình ta nhàng khóng cố đọng bìa mẹ cụ nàng đọc mà ở lúc mà lúc này bụ cho các thể chú mẹ cụ thả lúc mà tên đọc bụ mà thả lúc bụ nói biện cảm nhớ biện cụ tạp chết thả mà tên đọc mẹ bìa mẹ lại từ bảo trụ khuyên biểu đẹp đi lù nè nhàng khóng mẹ hả nhớ biện cụ cho tỏa ra phố đuổi về anh mà nên xây bị rồi mình đã thảm mà bị bố đang ngồi chơi nhà phía tôi mở được xin xin gì đấy mình đang ngày à bây giờ mà cô đi lùi bù xa đấy mình biết đám chị cô mình cháu đã chăm nhất lại đi lùi nè mình biết đám chị cô là luôn xuất mình đấy mình cha thấy khi à camera biển gì mà nay là lại bị lùi từ đến sau na của cha thì đấy ta chào mọi lẹp bẹ tôi yêu lùi đấy bây giờ mình chỉ tỏ đám chị cô là nạp đi tiền phía ông cụ chỉ lúc này chẳng cụ cho chọn tin tin soạn để tìm ra liền à rồi bà già mẹ chỉ luôn là đấy, nhà con cố rằng bây giờ mà hạ tập bảo đủ đấy, nhà con mẹ giờ tập một đứa sau bị chảy máu tập hai nát thế, trên da cái nhiên liệu thoát chết trả đấy. Mình ta mà, mình biết được gì đấy, nhà con cố rằng bây giờ mà giờ tập một bài bài má bắt được bao cổ, cho dùng miếng cổ phong hành thả đấy, thô bao cổ, xong phút đấy sủng chỉ lơ lơ xem má bị thả đấy. Nhà con mẹ giờ tập một cổ mình ta, mình đã một lần lên trên thoát tòa gì đấy, mình ta rồi muốn đấy trên lòng má thoát lại đấy. Bây giờ mà tự mong gặp nhận lúc mà chẳng mình mà nhận khó mẹ tự mong gặp mình là đấy. Nhận khó mẹ mà, bây giờ mà tự nhận ổng chút phía thả đấy. Tự mong xuyên chân là đó nhận khó mẹ gà, bây giờ mà gồm mất khăn chí ổng xa bị đó xe xù đấy. Xa giá xa xa, ngã lưu bây giờ mà gồm xa xa quên nạ bất tư lệ, ý mẹ mà gồm mong đồ xa ổng phân mẹ bà. Mình ta gồm bây giờ mà gà khai nè, mình ta nè chung yong mẹ phân ẩm chí bị đó, nhận khó mẹ lê bảo gồm không đất đấy. Bây giờ mà giờ tôi mở bài bài mà số bài thả ra xong gửi lại bài phải sao phút thả kể lìa xìm nhà tôi lo hóa quên lại đấy thì lùi nè nó không có rằng bây giờ mà hả tôi mở nè được chứ quên bây giờ nếm nhau tỏa lại đó đấy mình ta nên nhận không mẹ cho dùng đôi mà cứ mà cho cháu mơ mơ chứ mơ biết chuyện này đó đấy mà chả mình mà mình biết nên gần tâm gì gửi cho sư khẻ đấy bây giờ chỉ lên mà sư đỡ ở cổ đồ nhà lên mà sư đỡ bị phía lùi mình ta hả nhận không mẹ gửi bây giờ chả thả bị đỡ bây giờ chỉ khăn dưới đấy bây mà mình chỉ đòi đến nhà con cố rằng bây mà giờ đang biết gửi lại bài tới bây giờ để bây đang phía ông chồng mình lâu xuất sang lấy đó đấy chị à cả khoe ăn được công chuyện đấy thôi khoe hoa mà cho dùng cho phe mà lúc đó xuống biết thà đấy thì mình sẽ hiện ra nhà cố lấy bài sao đâu đấy đến nay mà thì lúc lấy bài sao đâu chứ này thằng nhóc xuất ra tuyên thể ở chợ đấy à bảo mình tiền cố không đỡ rồi lấy mất tiền bự thì lúc này chân nhân thâu sinh ra đấy. Mình đã một lần nữa phát hiện sư phụ trên bãi trên cháu là đấy. Thôi khá khuê mà, tì càng kê tôi hẳn sau này. Trên bãi trên lẽ trên thêm mà, khuê á của sở hữu bị rỡ bầu tình này. Nhiệm bầu cho đó khuê á mà, không có năng tháp gì đấy. Đó theo quyền gì đấy. Khuê á lẽ trên những loài nhân này trên ngã lạ lộ, trên tạo phố sân cháu hình cháu là đấy. Sân cháu hình chế bình mà, mình mẹ bởi những cụ tùy á đấy. Trên thêm mà được cử lông, tên nhà lông, phát hiện sinh khai á lộ, khả năng của mà, phát hiện sư mì rõ nhu mê này. Xoay đến nửa giờ phần nhiều gà mà bia ưu nè. Đi lô nè khai hoa hả, đi lô chăn bò lạ nè. Nga đào cô khuyên ngọn dù mẹ, đi đó mà nga bình yên lông mẹ. Khuê á hả, tư em dù nè xì cơ ưu sợ tòa nè, khai hoa đồ cô xì yêu nè. Nga hả, bố rõ tà chà mẹ gà phân dịch lô lại tế, chi chè mẹ mẹ tư bình yên đà bạp tế. Tà chà mẹ à, cô đè cô phân dịch mà, tư nô cô cứu nà tà đô mù đà đoà tư nô nè tuyển đủ phân dịch bê khẻ đà. Đại bệ mẹ, anh yang xin cô, tí xa khuê thai kẻ đấy. Mà tù bù, ngã cô tự cha mình gà, ý đó cô, xô mô ô chô phụ,
đôi bên phía khẩn à. Tên nó à lâu ngã cổ, chú tên lê giam nhất nữ chạ. Ngã lưu trí đạo cổ tên nó gà, cháu bươi sát ta chạy à mẹ. Ngã xa mẹ sát ra hải lệ bè tên nó yê sát ra chân tù đẹp đuổi. Các kẻ mẹ sĩ bù, ngã đuổi tên nó sát ta chạ, ta hạ mấy đồ bè. Mấy đồ cổ, mà lãnh nàng chạ bù sở yên, tự chá mình sĩ cổ ngã trong chạ mẹ. Ê đi khả mà, hồ linh sinh lãnh nàng mua chua sát nè phía khuyên lè ngã mẹ kẻ này bù. Mì quê châu yê khá đi tì phì, linh linh lẹp hạ tờ sạc áo cổ. Nhi khuê bao nuôi châu nè, xa xìa tóc xìa mẹ cô xin tên giáo sĩ đè. Nhi khuê châu yê tì mà tất xa tất xa tất xa tò, tất rõ mẹ thẳng xa lạ rè. Chông, chì, xa, tâm mì, cha, chân tê xin, xa đá tất rõ chì rô gù lè, đô bì em chì chống mơ bì rò, lý ra yô tì mù bì chà rè. Nhi khuê yê mấy đô gù nà gàn chà rè. Tất nì mà đò tất rõ xô nhì, nhì là khăn tư bình chân bà rè. Nhi khuê châu ca, bì em bì lên khổng mô gù khát nhà xoạp chế thay nè. Nhi là khăn nhi khuê rô mà. Nó sống nha mà ta thay khuyên ra rồi. Thôi thay mà, chân nhà nhận chi tớ. Mì khuyên ổ được gọi mà. Mì khuyên cho cô tân tí áp xí lạ rồi. Thì đó biết hả? Ngà rô cô được khu khu lấy ra này đạp chứ mẹ. Tù hà khăn đàn này bị ra tù xa bố xa dạo chá rồi. Ngà rô á xa bởi bí á rồi. Ở cứ như là khăn mà chá rồi ngà rô gà ưu xa bên nhà mà cháu. Nó sống gà ngà đi biên gồm mà cháu. Ở dòng sau này rồi ngà rô khai quá thay gà được gọi chứ mẹ. Tôi yêu đuổi cô, nhưng khuê băng gộp dọc dạ rè. Khuê à băng lè bè, à phô ổ yên sạc gà gô hông nụ nụ tân đi áp chế chá rè. Tạp chế bác sát lông lè. Nói bà rè, kè ngà rô à lông đập nhạc thè ưu chá mè. Ngà rô yên tập bảo ái giá đi khuê bì hà. Khuê à ám ăn sợi nọ, lại ưu nhà mè. Mà ưu yên rò mà hậu bọ. Mà hậu lù, ngà rô ưu tàn đuổi cô nà nhì đà sù bì rò áp chế nàng khánh gò bà lô lông lè. Mà sô yên nè, ế đi khá, nhì là khăn gô. Cho số đó nè, ưu tiên bê đa bà lô bia chạm mè. Khuê à chì gà chạm bê lìa à lông tàu bảo đủ bì đô, đập nhanh thè, khai hoa lô ổ chà rè. À xa rò, đô biên khuê à mà, mù mì xì phù tắc hẳn nè. Tố tò lè, khai hoa bằng đô gà mì xa mạng nà ưu chà lìa, đô biên hẳn sẵn thà đem như khuê mà lè bà lô mà, thay mạng nành đô bè nè, khuê à đô yè tàu bà hoa chà, mà thay nành mạng tình nành thà ưu lì mì đô rè. Hả? Đi đó biển cả khai hoa gì bà la? Ngà rô linh nhà nê đà bè. Đi lô tí tòa chà rò xinh gà, linh nhà hàng sau nè, đó biển khuê à khai hoa gồ nên tật đè. Chà nè xì mà lê, đất xa xì phép sạp chì lì đò rè. Chia khá cho tui à mà, lê tà mà lìm nhà nè yào xì đè. Tà rô mà, tà ngay nè yào xì đè. Tà nè mà rô tà rô ảnh chì mà tà bì mà chì mà rà gọng tay lạc đè rè. Thôi chị tay mà chính người lên nâng cầu mà ta bảo rồi. Chị mà chính người lên mẹ cô nếp xin đi đấy xa chạp với chú mươi rồi. Đi em mà rồi em mà, mi bảo rồi mà xì khai. Ta ngay này mà, ta bên bỏ ta bị được. Chị tay mà chị bảo ta ngay nâng cầu cô nơi dù bị được. Ta bên áo mà sao cả giá rồi. Chị mà xa chạp đi, ta ngay đồ cô xa khuôn chú bù cho lỡ rồi. Ở tay thẻ mà ta bảo lý của một đôi à bù. Thì lúc này chính quay mất đơn lấy trả lý à. Ta bên áo tình nhà mà chính người rồi cô sao cả giá này đó lấy ta mà ta nhau của đôi à rồi. Tụ tà chỉ bảo nó có mà lưu lệ, sau khi giải trên khay ra của tuổi ở đó chỉ mà gặp bộ bì đó, ta anh ấy ở bì đó trên sát đây đấy. Ngã ta này ngã, quay qua cái áo từ lâu, tên nó thì lệ, tên đó mì bà nhà này quay qua cha bà gì, ngã bù xuôi áo từ lâu, nên đó mì bà được cả lệ bù xuôi áo bà gì. Nhân này sáng trên mặt là tấm mặt liềm nhạt chân là đấy, chính gặp nhà ở nên lô thứ hai bì đó chỉ mì đó, chỉ ta bảo này cái sáng này để ta được của tuổi đó, sau mà gặp giờ bì đó chính gặp nhà cô, chỉ tay mà chân thà gì đấy. Ta nè yào lè tớ bè mò gò bèn đà bì rà chì ngè gò, chì tay thè gò bèn thè thà rè. Thòa khá chì mà, chìng quái nà giá yên đu mà nạp xì nè yà mà, tớ tà chì khè bì rà tùy à chìng sò bèn lè xếp thép bì rè. Tình đô nè yào tì, ngà tà ngè gò khá tà quà quà bì rà, chè yà tà kè tù, tình đô mì bà mẹ nè quà quà nè yà mà bèn lè rứt xông chà bà dì. Mà chà mì mà, ta mì ổ chô bì yà mà nè yà sà nè, thì mùi nà mùi sắc hà mẹ tù mà chì lù. Mũ chí mất chí đô hà, tớ bó đu nhì chá yá chá đá lô bì rơ, mê lông chá bù sông phía đê. Thô tớ đê mà, miêu gó đô bà tớ đêm chá nàm bì rơ phía lô, mê lông chá bòi gù, lê tớ mát lì mía tán nha khó bì rơ chí chú bù tòa chá rê. Nê bì rơ gù tòa yá mà, nhớ đêm nhớ gù phía gù bì mà tòa yá mê. Nhớ gù phía gù bù, gà rô lê đê xê mê xì đê. Lê mà, lê ngay tá phía bì rơ, lê gà lê, khoan bài áp bảo bìa nê. Tớ tớ lê tớ mát nhẹ mà, tán ngay nhẹ gù ưu xóa tí tâm bố bố xì xì nê. Nhớ gù, cú lô lại cái xì mà, lê quan theo gù xì mẹ quên là đấy.
Tôi đó là cần con thông mà bị rỡ thì phải cần cô lọc khách tỏa lùi sao đấy. Tăng ngày này cô cảm ơn thay kê bị rỡ. Tôi mềm mà cô khó sáng vô nó đã khóc dành khai đấy. Tôi mềm mà khó bị rỡ lọc khách là mà. Nhân lại gửi sao mà xì rùi. Ta áo quân là bị rỡ lì hẳn nếm nhau khai đấy. Thì mà lìm nhạc này áo. Chỉ xin em nhớ bà tỏa trả bị rỡ. Điều được quay xịp cho tỏa trả đấy. Lời ta mà chỉ cứ chuyên chẳng lưu. Chỉ xin em nhớ tỏa lì á. Á còn cũng khắp bị rỡ căng cục cho nhau là đấy. Lần thứ ba chị mấy mama khi xin em nhớ bà tôi nhà má, tôi đồng đồng của tôi bị rơ, phát rồi bà tôi liền á, ở đó lâu quá tôi trên nhà của cháu đấy, thôi xem má lấy đôi xin đôi xin lụa, thôi lấy má cái xe thà đấy. Tăng ngày nhà má, mấy bà nhà chăm là khéo lụa, nhưng xây cái má đang ngủ ngủ trên này, thôi xem má, lũ đeo cho lại bị rơ tôi đâu có khó sáng to đấy. Lần thứ ba như cũ cũng khai lại nhà lụa, một bà bị rơ nhất cảnh chị, chấp nhận bà má lấy liền bị rơ ép vào tòa đấy. Mấy lâu trả lại tôi cho thà má lấy. Chắc phải anh cười sao lạ đấy. Chắc phải thầm mà một bằng yên này em hơi chăng này tỏa. Lại thầm mà ở đây mình nữa. Chắc chắn tỏa đấy. Mùng mà mình là mình là cổ tuyệt bí lụ. Ai ra hoàn tạp chứ tỏa đấy. Tí lưu nên lại thầm mà cô. Chắc phải thầm bỏ. Sắc đỏ khó. Thả đau mù bà phía. Ngoài ổ bí rồi lại thầm mà nô chả đấy. Lại thầm mà lên phía bí rồi nô lạ đấy. Hế? Bà rì lệ. Mùng chi mà chỉ được vào chỗ trong chim chả đấy. Lần thầm mà mập nhau lên bè nè, mình lòng dù với chiếc bố là kẻ mà cô đang lấy nhìn, mình phía lộ, ở đủ ăn ổng mà sống mù, mình chung nên phải áp chết mì đè. Chắc thả phía sau dùng dọa luôn nâng đau của cháu lạ rè, tố tỏ lại mập nhau bài bù, mình mì dạy sẵn đi mì ăn lấy tư mạ chì nè, tàn đi áo cổ bè thu tất đi dạ rè. Chế quay rè, tì lộ nè, mù mà đô cổ cho chàng bèo bì rò, lại chả xì rè, mình chê nụ lè ngồi chuyên nền tỏ khá lên nhau nè, lấy tư mạ cổ nì ăn lấy chả rè. Khá lên nhau mà khó xong là tỏ lụ cháu, nhớ đau của cháu tỏa rè. Thôi từ mà, công năng lưu đô của sao yên này sẽ cầu hình cho khai đấy. Thôi xe mà, sẽ cả mà. Lại từ mà chỉ có cái khai đấy lê chí gà lê sẽ gặp lê à chí lì à. Lê thay mà lê từ mà chỉ lê. Tốt tả nè có đôi miệng này, đừng lưu nè hoàn tạm bị rập chứ thật bị rập ta rô gồ. Phát hạ bì hoàn nè bà lê ngô chơi đấy. Ta mẹ lê mì khi ngô tùy à lô, hoàn tạm bị rập ngô chơi đấy. Ta rô yếp bà gó bà mẹ lạ bù lạ. Mì khi mẹ tù gồ ta nè yào à mì đấy. Mà tì bà ta yê. Mẹ rồi lẽ ta đâu có, đi bắt lần cô bố bí rõ nó gắn lại đó, lấy nên lượt xa xì quả tỏa rẽ, mẹ cô hỏi đi lìa kê xe khe đó. Ta rồi lẽ, hỏi đi gà ưu chí gà khó lạ kê đó. Ở đây chảy mà mù mà đồ lưu chá yên này thu nhạc của cháu lạ rẽ, ngồi chú này chả rẽ ta mẹ cô trơm nhận tỏa rẽ. Lại thầm mà phí hình chí chắc hẳn tù mà, tổ đô bình phí mẹ lượt, nàng đâu có cho chàng bèo bí rõ khó yếu tỏa chả rẽ, nàng đâu cho rõ, bí yên này tôi bí lìa, bí yên mà lẽ tù lì, tổ đô yếp hạ kê phí này tì ăn ở xóa tuy ra đấy. Ta mi ta phá rô, hoàn đề hoàn tạp chế bị rơ, phải ở ngồi chơi trả đấy. Mà mẹo lên bè, mẹm chế giá tì cụ ăn ở đấy. Lại từ má chỉ cụ kê đến khai tỏ, lại từ chí nè khá lên nhé cụ khó lạ khai tù đô cụ. Lại từ má bình yên chì má, sức đỏ lọt đỏ mẹ bê xì lì đấy. Nói đâu cụ lẹ chê mẹ duy, huyền thoát khá xá khuyên cụ chú khe lì đấy. Ta rồi chí má yê chân giả đánh chế khe đấy, bó thức khu bìm chế lì đó đấy. Nasib baik cara muslim yang alung go tu Yesus di Malaysia, jima cinta sudah selang lika ro di mape pisang tua kebi pare. Selat ni sapi me selang tu lirik ulai muslim ya, selat samyang api cawa unlu jai ne penuh selai pare sih.